Batu sejarah. Boleh sakik juo lah. Bisa dibuek kayu awak tu, ye. Iyo, emang. Panahannyo lah. Iyo, awak tu. Tak. Kayu, nah. Tak apa-apa tu, Pak. Kadang-kadang urang batoduah yang situ bagi ujiannyo kuat lah. Kayu tu nanti kurang lah. Galang tu. Jatuah pun langsung jatuah tu. Boleh. Boleh dulu. Misalnya ke rumah sakit, ya. Tapi kalau misalnya model tu, ndak ado ke rumah sakit dah, nah. Kita kubur ni. Nah, bisanyo, Bu. Iyo, Pak. Tengok kamera, Pak. Video. Ini apa tu? Video. Ha, cakap mere. Apa kan dia cakap kan? Itu untuk mengangkat tahu sana sudah ni. Iya. Tahu aja, Pak. Tengok, Pak. Ajak kan tadi dia mana? Jalan.